Nomsebenzi woba ngumshumayeli, ingengumsebenzi wokushumayeli ngeendaba ezimnandi, kodwa weendaba ezilungileyo. Uyakholwa lo bhuti into yokokuba uThixo ubize ngenyaniso, ubizela kule office yokushumayela? I do so believe. Yakunyaniseka nemthandazweni, ufunde icothe isibhalo, yakushumayela na ushumayela, ushumayela okukukho, ungashumayeli into enxamnye neziseko kunye nezithethe zobuwisile. Njalo uThixo uyenguThixo. Cela uzumamelisise lo mbuzo. Will you accept our discipline and work together with your sisters and brothers in the church? Ungabi ngumshumayeli onguzwi lakhe, funa kuviwe ngaye. Will you accept our discipline? Iyakwenza njalo uThixo engukunceda. Simlindele. Awuyi kuzikhetha ipulpit. Will you avail yourself to lead worship? Nothing else. Lead worship and attend the local preachers' meeting, developing your skills in studies. Will you be part of this church? Iyakwenza njalo uThixo engukunceda. Amen. Simlindele. Bandla lethu linabashumayeli bangecawa nabashumayeli bemingcwabo, abashumayeli bepulpiti kuphela. Akuyihlazisa ke xa akukumhlazisa noKristu. Bandla lethu nengxaki yabashumayeli abaziphakamisa bona, bangamphakamisi umnikazi webandla. Will you seek to promote not your own glory, Simlindele, but the glory of the Lord? Iyakwenza njalo uThixo engukunceda. Amen. Makabandisele uThixo. Akucede uThixo kule office. Akusebenzise uThixo. Nawe vumela usetshenziswe nguThixo. Amen. Amen. Cela wonke umuntu ongumshumayeli ame ngenyawo. Ungawo amandla. Bashumayeli ingakumbi abaseHelderberg, bashumayeli beKapa lithemba, befundisi beendaba ezilungileyo. Wonke umshumayeli okhoyo, nangu uSimlindele Qotoyi eme phambi kwethu, ezinikela, eqeqeshiwe icawa, yayicawa ibonile ukuba ulungele uba ngumvakalisi weendaba ezilungileyo. I invite you therefore to stand as he is admitted and thereby reaffirm your own ministry. Amen. Ndicela ibandla libe ngenyawo. Bandla, nangu osimlindele Nkotoyi eyoba ngumvakalisi weendaba ezilungileyo phakathi kwethu. Mamkeleni ke, nimxhase, nimthandazise, nimthandazele ukuze awenze lo msebenzi ngenkuthalo nangengqobhoko. Amen. Masithandaze. Blessed are you, gracious God, wena umdali nomsindisi wethu. NgoYesu Kristu, Nkosi enamandla amakhulu, siphe usindiso. Sinika nobomi obupheleleyo. Wena Nkosi enamandla, kwisizukulwana ngesizukulwana ubiza amadoda namakhosikazi ukuba athethe ngezwi lakho, aphakamise ubuqaqawuli nobukho bakho. Siyabulela, Nkosi enamandla, ngesi sicaka sakho uSimlindele uKaxoxoyo othe wambiza okokubana abe ngumshumayeli kwibandla lakho lamaWesi laseMazantsi. Mnike, Nkosi, umoya wakho oyingcwele uSimlindele ukwenzela into yokokubana, Thixo namandla amakhulu, akwazi ukulufezekisa ubizo obizelwe kulo ngentobeko. Mnike, Nkosi enamandla, ukholo lolulo nolusisiqinisekiso ukwenzela into yokokubana ethembeni ejulile, Thixo namandla, naseluthandweni akwazi ukudumisa uYesu Kristu iNkosi yethu, ukuze, Thixo namandla, enawe nomoya oyingcwele akwazi, Nkosi enamandla, ukuphakamisa ubuqaqawuli akunike imbeko ngoku nangona phakade. Amen. Asikafiki ihlathi emthini. Kotoyi, fumana le Bhayibhile, fumana le Bhayibhile ibe sisixhobo. Ibandla libe ngenyama. Fumana le Bhayibhile ibe sisixhobo negunya lokushumayela ivangeli. Shumayela ivangeli kaKristu, ungashumayeli ivangeli yovisa abantu kamnandi, kodwa ushumayele lento ndithi, befundisi bami, ivangeli esiyibizelwe. Asishumayelanga, asibizelwanga kushumayela ivangeli emnandi, kodwa sibizelwe ukushumayela ivangeli elungileyo. Ungaphakamise enye into ke bhuti, ungaphakamisi i-LND, phakamise uKristu. Khokelwa sesi sixhobo. Ukuba ke uyavuma yaye uyabamkela namhlanje ukushumayela, uyawuthabatha iculo lakho unyuke ya uyawuma phaa phezu kwepulpiti, wenze umthandazo omfutshane. Thixo. Izulu nomhlaba izalise Nkosi ububele bakho. Bulela Nkosi inceba engaka. What a privilege you Hey, Nkosi yami. The privilege of being set apart for spreading and proclaiming your word. I thank you, Heavenly Father. Ndiyabulela Moya oyiNgcwele. Thixo uMpondose. Thixo uMangwanya. Thixo uMadiza. Thixo waseWisile. Thixo kamama notata. Thixo kankosikazi wam. Thixo wabantwana bam. Bulela Nkosi elithuba Nkosi. Undimise njengombhobho weyawo ingcwele okuvakalisa Nkosi izwi lakho. Ndiyabulela Nkosi. Nxa kaYesu Kristu naphakathi. Amen. Rhamente, niya kumxhasana ngemithandazo. Niya kumxhasana ngemithandazo. Elinqulweni nibe naye ekhokela ehambisa ilizwi likaThixo. Amen.